kalian share ka kawan-kawan kalian video-video lucu dari Yosofyan M. Cus, langsung aja. Manjo, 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 manjo. Rancak lah tu lah ya. Kalau ini. Selanjutnya, M. Halo, selamat siang, dunsanak kasadonyo. Basobok samo Uni. Lanjut, ulang lagi. Ini aja namanya ya. Oke, dunsanak, selamat siang. Basobok baliak samo kami nan paliang rancak se-Sumatera Barat. Paliang rancak se-Sumatera Barat. Rancak se-Sumatera Barat. Yo, padusi ko dak mata, mata. Kalau dak mata, dak mungkin lagi kami ko dio, dak ado gitu, ha. Kami dak dio beko, anak-anak kami nan malapeh ko yang ado penyanyi, penyanyi lagu Minang tu kan, yang malam kini tu kan. Oh, lagunyo tu, ha. Kami bagadang barampek di talaga. 100 tidak lagi, Kak. Tips supaya suaminya nggak direbut pelakor. Kalau takuik juo laki tu digaduah urang, digaduah urang, dah, digaduah urang, urus tarik, urus, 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 urusan urang, sampai urang demo. Dadah. Tapi sedih ini dek. Oh, capek awak aja lah den ha. Lagi manjo, lagi manjo. Cak dek kau, jangan sedih kau. Bang kau, bang kau, bang kau.